Республикӑра шкул ярмӑркки тӑвасшӑн ачасем валли мӗнпур тавара пӗр вырӑнта туянма май парӗ вӑл. Республикӑра ҫӗвӗ фабрикисем сахал мар. Вӗсем пурте тенӗ пекех шкул форми ҫӗлеҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан таварсем пахалӑхӗпе те, илемӗпе те ытти регионсенчен пӗрре те кая мар. Леонид Черкесов халӑха хамӑр патра кӑларакан тавара ытларах сӗнме тӑрӑшмалла терӗ. Ҫавӑнпа та шкул формине сӗнекен ярмӑркка кирлӗ. Хальлӗхе тӗслӗхрен шкул ярмӑрккисем ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗннине хута ярсан вӑл ҫулталӑкӗпех тупӑш илме май парӗ, хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ пӗр предприяти ертӳҫи. Харпӑр хӑй шкул логотипӗллӗ форма кӑларма май пуррине те асӑнчӗҫ. Пухӑннисем ярмӑркка суту-илӳ вырӑнӗ кӑна мар, кирлӗ информаци илмелли лаптӑк та пулмаллине палӑртрӗҫ. Тавар туянма вара республикӑра пурӑнакансемпе танах ытти регионсенче пурӑнакансем те килме пултарӗҫ. Хальлӗхе ярмӑрккӑна хӑҫан тӑвасси те, суту-илӳ вырӑнӗ те паллӑ мар-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев.